Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame zai namai gu Zeme News ma nsa ge kelum de lei. Namai gu ma nsa railangbe, Haflong Battalion of Assam Rifleme ne Songkai kelo ge hênamkia gu gimi ramme, hekie ngeu kero ramme zai penui hênamkia pau ramme pichup ramme tuipat de lei ze sa lei. Officialme ne sa ze chi operation tew ze penui peurabe gu lo ge gimi ketiebe kechum, cartridge gumbe gimi ketiebe kechum penui ne peudau de lei ze sa lei. Report chai sui ze chi tuipatbe mai ze hezie 4 kena keu kum 2022 mai ge tuipat de lei ze sa lei. Zai chi gimi hekie pichup ramme zai penui pau hênamkia pau ramme zai mobile phone kechâk rangkâng ramme Assam Rifle base insurgent camp Haflong ge teikeu gai ze lamui lei ze official account of Assam Rifleme ne Twitter ge tweet tew gai de lei. Zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne wang dai rabe Manipur Legislative Assembly election ge NPF Naga People Front candidateme ramme zai suitewme je ngau hedau gai ra zai election campaign bam gai ra hangge Manipur ge wangkeu gu lei ze pa ne sa lei. Zai Manipur government spokesperson benai Minister Neiba Kronu ne sa ze, Chief Minister Neiphiu Rio Nagaland gu mâtima ze Manipur ge campaign bam ra hangge NPF Naga People Front lam gene bam ra hangge wangkeu gu lei ze penai ne du sa lei. Zai Manipur Legislative Assembly wang dai rabe ge NPF Naga People Front partyme hangkereume je ticket ngau lei ze sa lei. Zai hangmedaime Legislative Assembly election gu member chang ze bamme ntau kuame lamui lei ze sa lei. Zai Naga People Front Party, NPF Legislature Party leader zai ex Chief Minister of Nagaland TR Zeliang ze hezie 8 kena keu kum 2022 dam mai ge Chairman of Nagaland hangge pechu appointment tew gai de lei. Anui haimena ne chi lei TR Zeliang ze anui nrei zieme lei. Zai TR Zeliang ze tingtie ge Nagaland gu Chief Minister tew ze bambe peu de lei. Zai North East Arunachal Pradesh ge ndamai kakge Indian Armyme patrolling tat gene hangsename je kevun ngaikeu ze kevun ne tâ nam ni ze peulak ze bamme bau zenai zie 8 kena keu kum 2022 dam mai ge penui chai di ze penui pum ze ngaudau de lei ze sa lei. Chipau kakge tingrui nchi zai kevun ramme ngaikeu ka'nchibe ziegene kevun ramme luakeu ze armyme hangsename je teitat ni ze bam kenak kai di de lei, zai peu roro ne penui pum ramme, chai pum ramme ngaudau de lei ze sa lei. Zai UK ge mpuimi Apple iPhone 13 Pro Max pa kechibe order tew gai ze mi Euro currency gene 1500 zai Indian currency gene 1,60,000 mi riakau iPhone 13 Pro Max pa kechibe pa ne Sky Mobile online platform â order tewbe bam, mobile ramme order tewbe bam ne pa order tew gai bei ze box ge sabun 100 mi kai lu ze pechu delivery tew wang de lei ze sa lei. Pa ne sa ze aide Sky Mobile kacheube order mâ order tewbe bam, mobile ramme order tewbe bam ze mâ hegabe ziemmena je chotewbe platform lei. Haimena mâ nting ze aipaube Sky Mobile online order platform ge mâ order tew se lau ze pa ne rang lei. Aipaube news mâ petâu dibe du ma lei, kagene anui mak ta leine ge online gene mâ order tew ze zaine online payment tew mera lei, zai airunne mak ze online ge mâ order tew ze anui hangge delivery site kecham chambe ge, platform kecham chambe ge anui mâ order tew dezaine, anui hangge delivery wang dezaine anui check tew rai lu ne anui ze payment tew ra lei, mak ti zai a kedeirei ge mâ chotewme ramme ki sang dibe ziegene anui mâ nting ra nang di de lei. Zai Karnataka ge wild elephant kacheube hênam gu hepuâ ne kum 5 kau napoine je tewchat ni de lei. Zai hangna hezam di de lei, pepeu benai pekibaume hangkat hezam di de lei. Reportme ne sa ze chi napoine zai pepeu zai pekibaume mina hangkat penui ze gari pi gu kena bike gene tebei tewpatbe gene mpuiki gene hênam puâ pedungpat ze penui je attack tew de lei. Zai chige napoine keringbe sau gai di de lei. Zai pepeu benai chi pekibaume mina hangkat ka hezam ze hereuki ge penui je tuang ai lamui lei ze sa lei. Nalangbe tew ze Indiaram gu COVID-19 update zai mâ ndu lia gai kedai de lei. Report chai sui ze nzemai 24 hours lung gene Indiaram ge COVID-19 case kechibe pa kedaibe tingtie suna pelane nsin dibe ngau de lei. Nai 24 hours lung gene Indiaram ge COVID-19 herarit case kechibe pa kedaibe 67,597me je tuipat kedai de lei. Zai pelane tew ze Indiaram ge chuna COVID-19 herarit gene nra ze bamme 9,94,891me nra ze lamui lei. Zai nzemai kunta kangkai medai lung gene pelane tew ze i dai dime 1,80,456me i dai di de lei. Zai 24 hours lung gene nzemai kunta kangkai medai lung gene pelane tew ze Indiaram ge COVID-19 herarit gene chai dime 11,188me chai di de lei ze sa lei. Namai gu Zeme News ma nsa gene luai gai de lei, ningnui ne pie gai ngking gai beibe ziegene haimena je tukeu de lei, kanggia ze aipau channel share, like zai subscribe tew gai lau, haimena je kelum de lei.